Bormar militari hoóde híba maa dile baf kuwárai no fare de sóiya. Min Aung Hlaing ye de asé ana kók goijjé lóti ite Min Aung Hlaing or uzu mate de militari re support gore de. Aijja ho bosór ói giyé, 2021 or lóti 2026, 5 bosór mula militari r uzu 24 gónta mati mati aiccé, militari re bol di aiccé. Héndilla maincóre ekkán hók hotá hoiyé buli aré government e de asé public ore bála gorí aré de asé safety security di no farer. Toi public or fucále de asé government or ziín parliament or member ókkol uiththé hítara de asé mari dóri hár buli hoiyér ar ítare dóri aré 10 fuma diyaré moddima baade di ítare dóri de 25 taríkor máze ítar siyára hondilla ói giyé só. Toi Borma militari hoóde híba, ítarar uzu zeddún gaibo gouk, hítarare ekkán criticize gorí aiccé ni, hók hotá hoiyó né ki? Zendilla mari aré de asé alu gula bana féla de híba Borma militari zendilla Mog asé eriya. Mog loi aré Borma militari eriyare honó ekkán forók nái, nila ngala be. Nila ngala mani ekkurilla hariya Borma hotá mazé asé. Hodún hotá de asé, atta hotá asé de, eta bout maincé no buzibó de asé. Nila ngala hoóde hín no buzibó de asé. Teccazi hoóde hín no buzibó de asé. Toi teccazi mani alok alok, Mogor añárar hodún Rohingya de asé. Ekkán ekkán eriyan hoibó, Mogor de asé. Teccazi mani forók hotá, atta hotá ar iín, butijja hotá ókkol híya de asé, Bormar government e loi, Mog loi asé loi, nila ngala de hoi, ítara mari aré keén goijjé. Sinnit tecca gorí aré, bere sai suti aré de asé, Rohingya ókkol Arkanor mazé uwaiccá tireiccá ói zagói de héndilla gorí aré Bormar government e Rohingya ókkolore genocide goijjé de híyan UN or torfóttun de asé talac gorí aré hítara tuai faiyé buli hoi aré de asé uottún híyanor title diyé. Aré nizottú leikké de amottú ki Rengun, Junor 27 tarík aijja. Yíanor mazé aró ki lekér buli hoilé Arkanor mazé Rohingya ókkolore de asé sezoni miyaz óile 10 10 bosór héndilla, sezoni óile de asé 10 10 10 héndilla de asé, hó 10 bosór dóri faribá. Hé thaim lóti de asé Rohingya ókkolore Arkanor mazé de asé Ngamui kombazi hoóde hána fina bála gorí hái no faribálla, háiddo ókkolor de asé Bormar government e Rohingyar átor mazé no foóñsibálla, ziín manúic uggwáttu háibálla buli aré de asé, basi táibálla buli aré, cótti óibálla buli aré, hána faa foré. Iín foijjonto Rohingya ókkole de hoóde no faibálla de asé, Borma government e sinnit tecca gorí aré de asé, ítarar uggwá genocide state policy buli hoi aré leikké yíanor mazé. Genocide goríbolla government or torfóttun, Bormar government or torfóttun policy híba use goijjé. Policy híba use goijjé buli hoiyé, te bade aró iín de asé, UN e de asé tuai faiyé diya. UN e tuai faiyé de, toi íba uggwá de asé, Nangdaka Ubudi Piyasing. Íba uggwá de asé bidecór kanunor uggwá de asé maher, íbar nam óilde de asé Yusuf Soyod Khan. Yusuf Soyod Khan buli íbar nam, Genocide Watch buli hoiyaré de asé, e leikké. Íbaye aró ki hoiyé buli hoilé, óde Gambiyaye Bormalla buli aré International Court of Justice or mazé de asé, mokoddima goijjé de híyanor mazé asól yián loiyaré Rohingya ókkole háiddo no fán, Rohingyar fuain sáindottún cótti no fán, héndilla héndilla ham ókkol goijjé. Are iín nisottú asé, hodún fuain de asé, Cótte sára ói gil goi de, UN e de asé hín, sisi goríyaré, talac goríyaré faiyé, faiyaré de asé hín Rohingya UN ottún, Rohingyar fuain edún, ín nisottú asé, mui fisé hoói de hán, Rohingyar fuain edún, cótte sára ói giyé goi, fusti sára ariya, manúic gura fua uggúa de asé, íbattú de asé, torki óibolla buli de edún de asé, ahara, cótti faa foré de jiníc ókkol há foré, hín hái no fare, hái no fare de étolla buliyaré, hínor statement neeladde héçe uddá de asé, Bormar government e de asé, statement híyan no neelaibolla buliyaré bóle mana gorí di felail. Ín nisottú asé, eçé mui amottú hoói de hán, fuain hodún fuainottú buliyaré. Eçé de asé aró ki lekér buli hoilé, Lumiyodin Tapemu, Sinitecha. Yar mazé asé Rohingya ókkolore de asé genocide goríbolla buliyaré systematically de asé, Borma government e de asé, giyé goi de híyan de, gorí giyé goi de híyan de asé, goba ókkola, kiyólla Rohingya ókkol soli firi no faille, bála gorí hái no faille, fuaindittún cótti no táile, bura maindittún cótti no táile, hín manúic ókkol de asé, asté asté asté, cótti sára ói zagói. Cótti sára ói zagói buli hoiyaré leikké, amottú de asé Yusuf Soiyed Kane ki lekér buli hoilé, e bosóror Jun macór mazé de asé, atijir mazé de China sisi umiya pilo kebi, na te ya yunye sumbi acce go, machami. E bosór de asé, ICC mazé bóle Rohingyar mamala ín de asé, hítara bekkúnore talac gorí felaiyé, sármettún deri nái, machakim buli hoilé de asé, joldittú joldi de asé, Rohingyar faisala híyan neeli aibó. Rohingyar faisala híyan neeli aibó de héçe asól Rohingya ókkolore háiddottún giya gorí bahár gorí felai de híyanolla. Rohingya ókkole bála gorí hái no fare híyan ekkán de asé genocide or bútore gole híyan de asé, zibá uggúa de asé, Geneva Convention or mazé asé, uggúa giya asé, ki buli, cacuk goijjá asé, agreement uggúa goijjá asé, íbar Pumaliyar de eçé hoiyé, Rohingya ókkole de asé, háite no fán, loite no fán gorí felaiyé, hínore de asé, mana gorí felaiyé, Rohingya ókkolore de asé, bála gorí aré, barmikká zaito no de, tui híyanolla buliyaré Rohingya ókkol de asé, beca beci endilla mori giyói de asé, manúic íba de asé, UN or manúic íba Bormar mazé accíl óit fare, mor kiyólar mazé eçé buzá zadde, Bormar UN or mazé ham goijjíl óit fare. Tui híyanolla buliyaré de asé, yián ekkán liyaré de asé, Play Store or mazé sumpiyak goríbo buli giyattún. UN, ICJ bála gorí aré sána ika bála gorí de asé, háiddo ókkol faibolla buliyaré de asé. Rohingya ókkolore hín bon gorí raikké de héçe, ar Rohingya ókkolore de asé ham horos gorí no fare fán, hínore bon gorí raikké. Te bade decíttattún bon gorí raikké, ar bekkún leikké, nangenda kúi, yín pejing, ekkán ekkán asé eçé. Miya painsaingung, pepin jing hode, zaga zobin, nizor gá nize de asé, giya gorí fella, nizor gorí fella buli ar de hín utte asé bon gorí felaiyé. Ar de tuala agun ne, kanta jin hode, manúic ókkol lori sori no fare fán, aza hoikka, aza gorí no fare fán, hínore yó bon gorí raikké. Sisi gate ókkol hode, egare di raikké, gate ókkol di raikké, hínor mazé de asé, fucálo, gate ókkol di raikké de eçé fucálo, ar de asé, yían motthó ya ami, hode raitta hode neilto no de. Dóka se kami ade ni si pen la ong thaji. Ehón de asé aikká hoór. Refugee camp or mazé 2012 lóti bon gorí raikké Rohingya ókkolore, iín de asé genocide or convention or mazé gole, te híyanolla buliyaré Rohingya refugee camp, giyar mazé, Arkan or mazé refugee camp or mazé asé de, hínottún de asé, háite lóti muckil ói zargói, hín de asé ódode, genocide or mazé gole. Genocide gole de asé, eçé, ki buli hoile, genocide convention or mazé de asé, híyanor dui lombor giyar mazé bole asé, article or mazé asé. အုပ်စုတစ်ခုလုံး သို့မဟုတ် တစ်စိတ်တစ်ပိုင်း တစ်ခုခုကို ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာ manúic uggúare ók, ede kanunor babote hodún leikké, manúic uggúare ók, ar de asé beci maincóre ók, honó ekkán dil mon ferecani aré goré de, manúic íbare de asé bodla gorí aré zulum goré de, híin de asé UN or kanunor mazé asé, híyanolla bóli aré asól genocide goijjé de de asé, genocide or giyan mazé golot de, maijjé de haççé de inde beca beci asé, asól háiddo ókkol bon gorí raikké de. Rohingya ókkolor háiddo ókkol bon gorí raikké de, híyan loi aré ítara ICJ ttu de asé sumfiyak goríbo bóli aré de asé, ibá hoór. Bou accá nimiya gorí fessé, nizor hote life ókkol borbad zargói, zedún ókkol Bormaye duk diyé, híinolla bóli nizor life, nizor zindigire de asé borbad di félaiye, Rohingya ókkolor zindigire borbad di félaiye. Toi zendilla Nazi Germany de asé, Jew ókkolore de asé, ere Jew hodún baza diyo, Jew ókkolore bóle hána ókkol bon gorí raikkíl, Jewre háito no de, Yuhudire háito no de, híinor zoriya Yuhudi ókkol de asé, háito loito no, wacca tiricca de asé, héndilla beca beci mori giyói. Híyan de asé genocide or mazé goille bóli hoilé, yíanottú de asé genocide or kanun ín bani félai diri, manúic uggúare háito loito no dile, aza goitto no dile, manúic íba muckilot fori gile goi. Ei híyan de asé genocide or giyan mazé gole, te zendilla Jewre goijjíl, héndilla Rohingyare yó goijjí de, yían bana diyé de, Jewre de asé, Germany de asé, héndilla háito loito no de de híyan bana diyé de. Inde asé genocide or giyan mazé gole de, hínde asé, zendilla Jewre goijjé Nazi Germany ye, héndilla Rohingyare yó goijjé bóli hoiyé, héndilla bana diyé de. Aró ki leké bóli hoilé, yíanottún Bormar military ye Rohingya ókkolore မိမိဘာသာ ရပ်တည်နိုင်ရေးနဲ့ ရိက္ခာရှာဖွေနိုင်စွမ်းကိုလည်း ဖြတ်တောက်ရင်းနဲ့ စုဆောင်းရမယ်။ Rohingya ókkolore hoó de, Bormar government e nizor gáre nize cókti loi aré tíai fare, mane aró Rohingya ókkolor mazé hoó de, age nizor théngor mazé nize tíai, en hoiya, en hoó de, hotá ekkán asé no niya? Nizor gáre nize ekkán cókticali ó fán ekkán hotá asé wa. Híyanor mazé de asé, Rohingyare de asé, mahárum gorí raikké. Rohingya ókkol de asé Arkanor mazé nizor gáre nize cókticali gorí tíaiyaré kessú gorí no fare. Kiyólla bóli hoilé Bormar government e bon gorí raikké de etolla. Yíanolla bóli de asé, bout bosór mula bon gorí raikké. Aró de asé, ere ki leké bóli hoilé, နည်းလမ်းရှစ်ခု ပြန်လည် cese. Ancto dilla program loi aré bóle Rohingyare genocide gorí félaibo, ítara hoó de national policy use goijjé. Te ancto dilla hodún inde asé, nisottú táibo fálle ere ancto dilla policy goijjé bóle. Ítarar UN or giyan mazé tuai faiyé de eriya. UN e de asé talac goijjé de ere tuai faiyé de nang, ancto dilla mazé ere asé fálla kena. နိုင်ငံသားနဲ့ မြေယာပိုင်ဆိုင်ခွင့် ငြင်းပယ်ခြင်း hoó de Rohingyare hoó de decittún mahárum gorí raikké, ar zaga zobin nizor gáre nize óibolla híyanottú mahárum gorí raikké, aró ki leké bóli hoilé ဗမာစစ်တပ်က စနစ်တကျ လုပ်ဆောင်ခဲ့သည် hoó de Bormar government e hoó de sai suti aró goijjé de Rohingyare. Ar de asé 1982 or mazé de asé decittar kanun uggúa banaiyaré Rohingya ókkolore hoó de, 135 zator híntu de asé giya gorí félaiye, alok gorí félaiye. Rohingya hoó de íba de asé 135 zat bútore nái de eriya. Híntu hoó de alok gorí félaiye, မြန်မာစစ်တပ်က ရိုဟင်ဂျာများကို သွားလာခွင့် ကန့်သတ်ခြင်း. Bormar government e hoó de, military ye Rohingya ókkolore hoó de, aiba, aitó zaitó de hín hoó de bon gorí raikké, ကျေးရွာအုပ်စုနဲ့ တစ်ခုကြားမှာ သွားလာခွင့် permit. Hoó de ek farattú hoó de ar farar mazé zaite permit luwa foijjé. Permit luwa foijjé, permit loi cómot mazé héçe de asé, CC gate ókkol de asé, bout di raikké 4 kilomitar duror mazé bóle nouwa foijjonto gate, 4 kilomitar zaga duror mazé nouwa foijjonto gate raikké de hín de asé UN e tuaiyaré faiyé. Toi yíanolla yáre entú gilé de asé, Rohingya ókkolottu de asé, fucá diya foittó. Toi ar de asé raitta neri no faribó de yíano asé, raitta neri no faribólla buli ar yían ami sobe hoóde manúic hoóde íba de asé raitta hoóde mas saitó neeli. Mas saitó neeli de héçe de asé, raitta de neri no farer manúic, mas sai no farer. Mas sai no farer de asé, híyan ekkán maincóttun fucá hori hamaiti giyat fori giyói goi, muckilor mazé fori giyói goi. Ar ziín de asé bála bála thaim ókkol asé bóle, híinore, bekkúnore bon gorí raikké. ဒုက္ခသည်စခန်းများတွင် ပင်လောင်းထားခြင်း။ Rohingyar hoóde, Rohingya refugee camp or mazé, ekká hoór refugee camp or mazé hotá hoóde, Rohingya refugee camp ókkolore hoóde, bon goríyaré raikké. Ítara hoóde baár decór modot ókkolor kiyá saáita foijjé. Íin de asé, otoco genocide or mazé gólai nizor gán nize ham gorí hái no farer, ítara refugee camp or mazé bon gorí raikké. Híyanolla buli ítarattún bidecór modotolla buliyaré saáita forer. Iín de asé genocide or giyar mazé gorér. 2012 mazé, 2012 mazé de asé héçe mamala ói baade, 1,18,000 manúic bóle Rohingya refugee camp or mazé héçe, camp or mazé bon raikké de híin de asé, yar mazé asé, yar aró beci ói zaibói goi. Iín ítara sisi goi zodi iín faiyé de buli eri, yá faiyé de buli, yá likké de asé, 1,28,000 manúic de asé, bon gorí raikké, toi hítarare de asé, modot de asé, zeddúr faa foittó, héddur hítara no far. Ziín de asé alcác goríbolla mal saman ókkol use gorí, ralor gari táibo, bodilla giya, uggúa alsóti de asé zendilla mal saman lage eriya, leiyatún kiriya óile de asé, alcác goríbar somot zeddúr mal saman lage, híinore bóle, Bormar government e de asé, théng gorí felaiyé. Toi híin de asé, tuai faiyé, UN e de asé, talac goijjé de, de asé, ítara híin faiyé, Rohingya ókkolore zedún zalaiyé de asé, yíano asé de, eriya alcác goríbolla, ze mal saman lager, híin de asé, Bormar government e théng gorí felaiyé, híin de asé, ítara zeddúr alcác gorá foittó, gorí faittó, héddur gorí no fare, híyan ítara de asé, Bormar government e bon gorí raikké, မြန်မာစစ်တပ်ရဲ့ ရိုးရာဖြတ်လက်ခြင်း ရိက္ခာရန်ပုံငွေ လိုသည့် သတင်းများ မဟာဗျူဟာ ရိုဟင်ဂျာများအပေါ်မှာ Rohingya ókkolore hoóde yían de asé, saái sutiyaré de asé, buha caca, Rohingya ókkolore de asé, híin genocide gorí giyé, aijja de asé 2017 mazé Nemi Shilling buli hoiyaré de asé, 2017 Nemi Shilling or mattami hoiyé. Noibar agottún Julai macor mazé bóle Kobba Sana ei kafoi, duniyar dibá uggúa WFP asé, híbar les motabe de asé, Arkanor uttore, 5 bosór ola fuain de asé, 85,000 foijjonto ítarattú bóle ahara cúte de zon. Ítarattú bóle gar cótti na, zeddúr fuain uggúa de asé, 5 bosóror nisor fuain uggúa zeddúr cótti háa foré, cótti jinis háa foré, híin hái no fare dere 85,500 maincé fuain de, híinor babote statement nelaito sairar, híin de asé, Bormar government e bon gorí diba lage bóle. Toi yián eddúr niya mui arekká dani diyum, yián lamba beci. Assalamu alaikum.